Зы махуэ зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ тщӏы нэмэзыр дин зетхьэм и пкъоуэ щытмэ, а пкъор зыӏыгъыж, ар зэрызэхэтыж пкъыгъуэхэм ящыщщ апхуэдизрэ къытедгъэзэжрэ дыкъызэджэ Фатихьэ сурэр. Апхуэдиз мыхьэнэ Фатихьэ сурэм щиӏэкӏэ, апхуэдизри абы дыкъытедгъэзэжурэ дыкъыщеджэкӏэ дызэупщӏыжын хуей, сыт апхуэдизрэ абы дыкъыщӏеджэр жытӏэу? Сыт абы къикӏыр, сыт дыкъызыхуриджэр, сыт къытхуищӏэр жытӏэурэ? Ди дин зехьэкӏэм щыуагъэ нэхъ ин дыдэу дэ хэтщӏыхьхэм ящыщщ, къикӏри къыдгурымыӏуэу, и купщӏэми демыгупсысу ӏуэху куэд зэрыдлэжьыр. Нэмэзыр, нэмэз зыщӏыжыр абы епхьэлӏэ къарура? А къарури ущиӏэнур жыпӏэм, укъызэджэм и мыхьэнэр щызэхэпщӏэм и дей. Мис итӏанэ уи нэмэзыр нэмэз зэтес щыхъунур. Мис итӏанэ уи дунеягъэ ӏуэхукӏи, уи ахърэт ӏуэхукӏи абы зыгуэр къыщыхэпхыну. Къыдогъэзэж Фатихьэ сурэм дей, додаӏуэ абы теухуауэ алейхи сэлату уэсселам жиӏам, Си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэр, Тэурэткӏи, Инджылкӏи, Къурӏэнкӏи абы хуэдэ, яни Фатихьэм хуэдэ Алыхьым къримыгъэхакӏэ, жери. Ибн Къайим рахьимахуллах етх, Аллаху Тэхьэлам тхылъищэрэ тхылъиплӏрэ къригъэхащ. А псом я купщӏэр Тэурэтымрэ Инджылымрэ Къурӏэнымрэ щызэхуихьэсыжащ. А тхылъищым я купщӏэри Къурӏэным къригъэубыдыжащ. Къурӏэн псом и купщӏэр иужьрей джузитхум хригъэубыдэжащ. А джузитхум я купщӏэри Фатихьэ сурэм къызэщӏригъэубыдащ. Фатихьэ сурэм и купщӏэри Ияка нагьбуду уа ияка нэстаин аятым къригъэубыдыжащ. А псалъэухам ауэдизыр къыщызэщӏиубыдэкӏэ, абы и купщӏэр инщ, ар зэпкърыпхыну иужь уихьэми уитхьэлэну. Адрей щӏэныгъэлӏхэм ятхар къэгъэнауэ, Ибн Къайим рахьимахуллах и закъуэ а зы аят закъуэм томищ тритхыхьа. Хьэдис къудсийм къыхощ Фатихьэ сурэр ӏыхьитӏу зэрызэхэлъыр. Зы ӏыхьэр Алыхьым хуэгъэза, адрей ӏыхьэр цӏыхум езым еижщ жиӏэу. Япэрей ӏыхьэр мы аятищра, Алхьэмдулиллахи Рэббил Аламин, Ар-Рахьман Ар-Рахьими, Малики Йэумид-Дин жиӏэ. Щытхъур хуэфащэщ, дунейхэм я Тхьэу гущӏэгъущӏу гущӏэгъулым, Къемэт махуэм и тепщэм, жиӏэ. Ауэдиз зэфӏэкӏыр зиӏэм, псори зи ӏэмыщӏэ илъым, дунейри зейм, ахърэтри зейм хуэфащэкъэ щытхъур? Хуэфащэщ. Щытхъури хуэфащэщи, ухуэлэжьэнуи, ухуэпщылӏынуи зыхуэфащэр а зыра, ара адэкӏэ щӏыжытӏэр Ияка нагьбуду уа ияка нэстаин жытӏэу, уэра дызыхуэпщылӏри, уэра дызэлъэӏужри жытӏэу. Алыхьым ухуэпщылӏуи щыпхужыӏэнур абы мы ӏуэхугъуищыр хэтмэ, лъагъуныгъэр, гугъэр, шынагъэр. Щытхъур хуэфащэщ дунейхэм я Тхьэ, Алхьэмдулиллахи Рэббил Аламин жызыӏэ аятым Алыхьыр фӏыуэ дегъэлъагъу. Адэкӏэ гущӏэгъущӏу гущӏэгъулым жызыӏэ аятым Алыхьым дыщегъэгугъ. Къемэт махуэм и тепщэм жызыӏэ аятым Алыхьым дыщегъэшынэ. Дигу къегъэкӏыж мы сурэ лъапӏэм Къемэт махуэр дэтхэнэ зыми къызэрытпэщылъыр, абдежым Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ унафэщӏ зэрыщымыӏэнур, дунеягъэкӏэ унафэщӏ ныкъуэу щыӏар унафэншэу абдеж къызэрынэнур. Аллаху Тэхьэлам дызэрыхуэныкъуэр къыхэдгъэща иужькӏэ, абы къытхуимыщӏэмэ нэгъуэщӏым къызэрытхуимыщӏэнури зэхэтщӏа нэужькӏэ, ди лъэӏур абы идохьэлӏэри гъуэгу захуэм дытришэну зыхудогъазэ. Гъуэгу захуэм Аллаху Тэхьэлам утримышэмэ, нэгъуэщӏым утришэфыну? Гъуэгу захуэм Алыхьым утришми, абы утезышэжыфын зыри щыӏэкъым. Нэхъыфӏ дыдэу Аллахь Тэхьэлам узэрелъэӏунур езым и арэзыныгъэр къыуигъэлэжьыжыну уелъэӏунра? Дугьауэ щыӏэм я нэхъ сэбэпым сегупсысати, абы нэхъыфӏ зэрыщымыӏэр къызгурыӏуащ, жеӏэ Ибн Таймийя рахьимахуллах. Нэмэзым дытеувэхукӏэ Аллаху Тэхьэлам долъэӏу диузэщӏыну, гъуэгу захуэм дытришэну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы махуэ зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ сыт хуэдиз лэжьыгъэ длэжьрэ, сыт хуэдиз щытыкӏэми диувэрэ, а псом теухуауэ дыхуэныкъуэ Аллаху Тэхьэлам и дэӏэпыкъуныгъэм. Кӏэщӏ дыдэу ара Фатихьэ сурэм и купщӏэр, нэхъыбэж къэсщӏэн жызыӏэр тэфсир тхылъхэм иплъэжын хуей. Аллаху Тэхьэлам апхуэдиз мыхьэнэ зрита сурэм. Сыт хуэдизкӏэ уеджэми, сыт хуэдиз епхьэлӏэми, ар лей хъуну, ебгъэлеяи хъуну. Аллаху Тэхьэлам зэхэтхам и сэбэп къыдигъэкӏ. Къурӏэн лъапӏэр ди гум игъатхэ, ди псэм и нур Алыхьым тхуищӏ, ди гукъеуэхэми я хущхъуэгъуэр абы къыхигъэкӏ.